Mandai constituency ni mwchang Dhirendra Debbarma. Phai manjak phaiyano mwchang TTAADC ni MDC. Salo suwai laio, tongthok laio. Belai belai kheno hambai chini sir no nangkukmani bini jora khibi of TTAADC. Sanjona nang. Tei yagulo borom riwi naharjagano Shri Ganesh Debbarma, Honorable MDC of TTAADC. Bono ringlaimani nokburum nokburum satrai motom sogwi jogalulaiwi chwng bono ringo. Twi kwthar muchungo chini yapha khorokmani watwi hai teibo waphlai tongthung. Hello. Chini volunteers rokno koijago baji ready khe tongnani bagwi. O naithokmani, o hojagiri tel. Holong besar twi twimungni lamdang, sol sol kochogwi horobo thuya sapung lelaya. Chini bagwi mailuma, khulumma, ama Lokhi. Bono bo chwng tini philchiba o Tripuri dopha hojagiri tero khaimani bagwi bono chwng lamsogwi naharkha. Tei haino hai oro tini tei khoroksa narwgwi phai manjak phaikha. Hodani samung tangnai hai khe social worker, borom gwnang Abhijit Debbarma, social worker. Boni yagulo borom riwi naharjagano social worker Sri Lemon Debbarma. Chini yapha teibo kotor khe khorok lai phai. Jeswk yapha khorogwi chini bwkha tongthogo panda swrango. O hojagiri ter satwi sing satwi sing sai tongthung. Twi chini o panda teibo sing sata wngthung abo. Borom riwi naharjagano Sri Abhijit Debbarma, social worker. Borom riwi naharjagwi tongo chini narwai rokno.